Ia, i te lava lea e faatalofa atu i tala o le itula o le afiafi. Ia, ona o mai o le e faatulima i tusa o le faatalofa foi mai le tatou paaga. Ia, ona o pea pea tatou tautua usu faaitulagi e lea manumanu lea faafogafoga. Ia, e aveesea ai foi nisi o tiga ma faigata pe a oo saputu. Mafi le Fa mai la musumusu mai fai mai o la e te gasegase ua ou fiafia lava fai mai o le manuia. Ah, fiafia la gasegase na e gasegase tamaitai. Mai la le e mai tele toe gasegase a gasegase foi le ia a fai mai la le manuia na tau mai ia la ua fiafia ia ma ia isi ma ia o matua foi o tulaga faapena ia a sa faamatamata foi tulaga faapena ia e pe vaiaso atoa pe lua O ai ona mai o manuia o mai. Mai mai mai. Ai loa ai tau tāla'i atu pakapupi ai. Ia ae e faataatalafoga a nei ao laga e faapena e i ai taimi e fesoaina ai ma'i o tino. Ia e leai se isi e mafai ona tuuina te ia o luga faatamala a ia e faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua lea ua mafai ona tatou toe feiloai. Ia malo ma manuia. Ua vaaia o solo o tino fiafia ua toe vaaia lou ia ia lau susuga ia le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia faamalo atu ai le tauatai ia e tusa ai foi o galuega e pei ona tofia ai. Ia aemaise faafofogaaga a le atunuu. Ia pei pei o lenei tautua e avea ma au paaga i lea aso ma lea aso ma lea taimi ma lea taimi. Malo le soifua, malo le folau, malo faamalosi. Ia ma tulaga lava na tatou tatou faamalo ia malo soifua ia pena foi ma tonu soifua tele tatou le iloa lava ia a po o le a le finagalo o le Atua ia tatou a le sili minute a faafetai ia sa tatou valavala foi lava i aso Marieta i lo tatou feiloai ia viia le Atua o le agaga lena alofa ia tatou e ia na tatau lava ona tatou manatua a ma tatou faafetaia ma viia le Atua o le mana tausiga. E la foi a sa foi American Samoa lava i aso a ia a e lo pe o nei aso a sa uia foi auala foi nei o o ai ana maliu masani. So se auala e mulimuli ai malaga muli ma le a po o le taavale po o le vaalele po o le vaalalo po o le train po o le a o vaega uma ana. O foi le tulaga foi o nofonofo ia lo ko alu tatou lai pe leai a tulaga ko alu lai pe leai ia ae so o pe se e la tasta pe se le ta pai e te a o mai ko e tatou a programa mo YouTube ia a fai ai ia a na mo tatou Facebook a Facebook na mo to ko ia mo tatou a Se ko ia mo website a ia a tulaga le tatou tatou faamalo foi ia ona le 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 tu ia tatou ia suma le aso nei Sule mana te atu e valu se kasta break le so te vai ko a am ia a no to ole na o tatou news ia ma te mata e ma te la lio news ma te mo fie ua mea foi ia ma nisi foi tulaga o mea o tupu mea o le a tupu a breaking news a te nei e se kasta ko pese mana suma ia Charles Villa ia ma pese le foi mai ngata ora. Moni, e mai ai fai ma mai aso ia le fai na molimauina ia le tulaga loloa le tau ma i tiuga aemaise pe ua faasolo ina malolosi le tagi ia peitai e viia le tulaga nei o le Atua le amataga le vai a tatou lea ia ua matafi atu la timuga ia aemaise o le tagi sa folifoli mai e sao ai o le tuaoloa o le tau lava ia o le tuaoloa ia o le fautuaga lava ia o le faaeteete ona o le vaaia le pepesi tele o fulu ia ma le tagi se i tulou ia i si o tatou atunuu nei o tatou iloa o fesuisuiaiga ia o le tau e mafua ai. Ia ae fiafia lava te faatalofa atu i lenei itula o le afiafi ia i latou o lo o maua mai le tatou faasalaga tuusao nei i luga o le tatou YouTube channel. Malo lava le soifua, malo le manino ia ma le faamalosi i tiute faiva o lo o feagai nei. Malo, ia tulaga le ia lenei vaiaso ia e ua agai atu tatou atunuu ia i tatou taaloga o Pacific Games ia o le tulaga lava lea o i mafaufau o tagata ia pei o le very exciting foi lele ia e gata i lea o look forward foi lele i le gata i taaloga ia ae gata foi le taimi e open ai le aso Sa ma vaai faatautele foi au taaalo le taunuu mai pena foi ia vaega foi au tapuai le au maimoa foi ia ae o le foi ma 90 mea o tupu nei Samoa, ia, ia, ia faafitauli foi i mea o tupu i pei ona vaavaai mai foi o a e nisi mea na pei ona taofia i le EFKS, ia ona toe faaauau ona faafiafia aoga, ia aemaise aoga a le Ekalesia. Ia ona tulaga foi o lo o faatinoina lenei faamoemoe i Aso Sa, ia, Talaina loa. Ia, o le vaavaai mai foi atunuu i fafo, ia, e tulaga lea i le toe toe reinstate o le tatou le reinstate foi lele o Faamasinoga Fanua. Suafa, ia, pe tasi la news o tupu i le tatou se mai la i le tatou president. Ae silasila atu, masalo o le a kava atu ma toe o galuega ia tatou news na o news o sauni te aua ne i apese. Ae se silasila atu ia le manatua ua toe mea ua vaai mai ua toe alofa lava i afioaga i le vaega sa teuteuina ia ai ma mea faapena. Taimi lea na toe oso ai le savili lea ma le tautau lea ua toe faaleaga mai ia nofoa ma mea faapena. O le a se tulaga ua toe ua tele ni afioaga i tou faatu sa faaleagaina i le tulaga sa i le tuaoa le sa oso i le weekend. O le vaaiga na matauina i le itu lea ia matou le alu atu lea mea la lea. E tele lava ia tapenaga sa faapea ona aemaise a fua. A o le tele lava o isi tapenaga e pei o fua ia se o le tele lava o fua ia faaleagaina e taumafai e faatau ai ona le mama. Ia lea ua toe vaaia le matagofie ua aea o le toe teuteuina uma ia afioaga aua o lea ua silafia uma e Pulega a alii ma faipule aemaise o afioaga uma o Samoa, o le vaiaso lenei e le tatau ona i ai se mea maseko. Ia o taligamalo ia aemaise o sau lea mai le malaevaalele ia vaaia le matagofie mo le mauiga, ia e momoli ai le faamalo i pulega mau a alii ma faipule ia i lena patia foi. Ia aua e le na o le itu la lea matou, o lea ua aumai le talosaga foi a le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo po o le STA. Ia ina ia tautuana le atunuu atoa, manatua e i ai taimi faatulagaina e alu ai tua au taaalo. Ia e lelei lava le alu o taamilosaga, ia a o lo o soo ma Samoa i teuteuga matagofie. Ia e le gata i lea o Puleono aua o lea e fai ai fusuaga. O faipelega uma o lea o le a fai Salelologa. Ia o lona uiga foi e i ai aso faapitoa ia e alu ai foi tours a le au faipele ia ma nisi foi au taaalo. Aua o ai na iloa pe la ua omai lava le au taaalo ia ma latou polokalame, ia e faasoosoo uma ia Upolu ma Savaii. O vaega na, ia o lo o lava tapena ai le tele o afioaga ua uma foi ona ave ai ia ia polokalame mo afioaga taitasi. Ae pei ona e fesiligia, ia ua matuai matagofie lava matou pitolu maea ona toe fai, a, toe faaleleia vaega na laiti lava le faaleagaina e le tuaonoa, ia po o le savili i tua faatautai lea na i fai mo le vaiaso, ia a ua toe JR le. Ela, o tulaga nei tausia ia e e faasoasoaina lelei le tau, o tulaga i mea tau tau tau, tatou te le pule i ai, e tausia lelei le tau, ia a o taimi o faagasolo tatou taaloga i le vaiaso fou, ia ma le lua vaiaso lea la faaauau ai tatou taaloga South Asian Games. A o te foi nei o lo o faaauau pea le tatou sulu, pei o sulu tatou ma Te iloa ua ua i ngā se mea e fua tonu atu sa e maea loa e soo loa le sulu. Ae o le aso 7, ae pau o le aso 7. O le aso loa lena e tutu aloaia ai loa ma tatala ai loa tatou taaloga. Lona uiga e oo atu i le Aso Toonai i le aso nei, ia ua soo uma le poli nei, ia ua te iloa ua foi mai ma lona mapolima pe a, ia le polokalame le sulu. Ia ae faafetai ai nai afioaga o le sagisagi mai i le tali aloaia o le tatou sulu. Ia aemaise lava o Puleono i le vaai atu aua o latou le amatamea. Malo lava, malo lava le lagalaga i mea lelei. Ia aemaise le ave le lagalaga o mea foi faamolemole taua e taulelei ai Samoa. Ia, atonu lava, ia, po se nai talitonuaga na e tusa ai foi ma le tulaga o sauni ai foi le tatou atunuu i le tatou Pacific Games. Ia, ae o lenei aso, ia, o tele lava o news o lenei aso, ia, la faamanatu atu le tamaitai ia Malieta Ialio. Vaega lea ua ina le fagu au e saunoa le aso. Fagu o le totogi o le fagu. Aua o le a avatu anapo i tatou news o le 9.1%. Ua faafiafiaina ai toatele. Ae lilo la i manatu, tua patatua, a, le uiga la o lau tala, o lea na aumai faamalamalamaga a le NPF lenei, e faamalulu lau foi saofaga. O le 9.1%, 0.1% o ko mea kiaoga alu mai totonu o lau saofaga lea ia te ui nei. Ona e alu atu loa lea ua e manao e aumai, tusa la e te toe loan ai lau 5%. A, 5% mai le 9.1% na, e te loan ai. Lona uiga, o le lalolagi o le loan. E le koe e le fai la le pei o le tausaga lea mai sao lava lau 3.5% lea aua o lea na 7%. Tausaga la nei, ua siitia le pasene, ia a o lona uiga, o mai ke loan. A, o le tulaga la e faanoanoa ai, o i latou ia o lo o i ai nonogatupe i le taimi nei, te iloa e le agavaa ai. Aua o lea na aumai lava i le pepa o faamatalaga, o i latou o i ai ia nonogatupe e le totogiina pe la e leaga maka totogiina o loan, ia o lona uiga e alu atoa lau 9.1 i lau saofaga, ia na manaia e faateleina ai foi ia lau saofaga. Ia e pei o le tulaga na ou faalogo, ua gau i tuatua i sileni, e atu i luga e le mafai. O la e faapea mai sao lava le afa o le 9.1, ai leai ua sui foi faiga ia NPF i lenei tausaga. Ia e faamalulu atu ai, leai e pule lava NPF ia i latou mai Tulafono, ia a o le mea sili ona taua, ua tele ma pasene, 9.1, ia le 54 miliona lea ua faaaluina ai mo le aufaisaofaga ia i totonu o le atunuu. Manaia na tulaga ia o le ia na tatou pei tino ta something is better than nothing. Le tulaga la le ia ko atu le le malamalama tele o faamamaga sa tau le le faamamaga ina ia mautinoa ai na taua pe ua ia le Samoa i si toeaina ma le isi lotu tuapoapoa kalo ni fefeni a ia ma te la papu mai le afa o le 9.1 ia e paga lea. E le tusa, e le tusa tausaga, e tupu lava le tausaga ia mo ona suiga, ia a o le itu e sili ona faafetai, o lea lava e maua. Ia aua o isi atunuu e leai faamanuiaga faapea. E pei ona faia pea e le atunuu a lea tausaga, Iulai o tausaga uma ia ona tuu mai nai faateiga. Ia ae o le aoaiga foi lena ia tatou ia fiafia e una ai totonu. E leai e tusa lava po o au tupe, e o la e pule le NPF e faagaoioi. Ia na taumafai e totogi aua o le mea manaia e pule lava oe pe $10 pe 20 i le vaiaso. As long as o la e vaai mai o la e toe totogi. Ia o le taimi la lea e tali mai ai loa, aua ana faapea o la e lelei, ia le tulaga o loan, ia ua matua la e selesele le toatele. Ou te iloa le 80% o la e faamanuiaina i le 9.1%. Finance communicate lava lelei ai ia ia ai o le leai se fesootaiga ia ona tupu ai lea le tulaga lena o le ia o le ma o i Niu Sila foi sa ia o le tulaga lena o le gap clearing a ia e lamau le i foi moni ia na e le toe mafai ai le toe fai se loan. Ia oo foi i tagata na te loan mai ia ua le toe trust ina o ina tagata fai mai ia ma e tele o lagona le tiga o tagata na ia te loan mai tupe ia a ua aumai tupe ia ua le le savani pe o tuutuuga o tala sa fai a ia e tele loa tiga a o mea e taumafai lava e faauma atu. A te mea tatou te matai mai atu ia nei tatou company fai pisinisi na o lagolagoina malosi le tatou tauafiafi ia ma le pei ia na masalo la atu atu ia Marieta e na te fofoga atu nisi company ia ona e nisi e nisi ia te au e lo taumafai lea e faamanatu atu a ia aua galo na tu e uma tatou a le e uma tatou pisinisi e faamanatu atu aua foi na faailoa atu ai o susuga a ia le tautua foi auaunaga a le tatou company pisinisi ia e na filifili lea po o le fea pisinisi e fai ia a le ua tau atu a uma la tatou pisinisi na company ia ona tatou atu i le tatou news ia pei ona sauni atu ai tamaitai ia Marieta. Malo, malo folifoga Mr. Galo, ia e faamauina ai le agaga faafetai i nai a tatou pisinisi ma kamupani lea e tu mai pea tauau e lagolagosua ai ina ia mafai ona tuuina atu pea tatou faasalalauga nei. Ia, o le kamupani agalelei a le Arco Group, le latou kamupani a le Arco Motor Mechanic, ia ma le Arco Chemical, ia aemaise le latou faleaiga faamanuia loto, ia le Malai Restaurant, ia e pei ona i ai le tautua eseese a lenei foi kamupani o le Arco Group. Mo le silafia o latou lea o lo o tuuina mai tauau e lagolago ai a tatou tala mai Samoa i le afiafi ma le afiafi, aemaise foi o lea taeao ma lea taeao. Ia, e faamauina ai le agaga faafetai i le Afioga ia Masoe, ia o le Susuga ia Vavasa, ia aemaise o Pulega ma le aufaigaluega, malo le galulue. Le kamupani a le Fexco Pacific Limited, ia le Tamaitai Pule ia ano Mulipola Anaroso Molioo, ia aemaise o le Afioga ia Molioo, ia ma le Pulega ma le aufaigaluega, malo le galulue. Pisi lava si vaega lea i lenei vaitaimi, ia o taaloga a le Pasefika e pei ona avea ai ma nisi o lagolago, ia o le taligamalo a Samoa i nei foi taaloga taua. Tatou oo mai lea i le Cafe Lanterano, faletua ia Lucia, Afioga ia Tuanai, aemaise o le loaloa o le Pulega ma le aufaigaluega, malo le finau, ia malo foi le tautua atunuu e ala i le fofoga taumafa, ia asiasi ane i le latou faleaiga faamanuia loto i ina i Taufusi, autafa tonu o le Fexco, ia le lala autu o le Fexco. Tatou oo mai le Motoa Complex, ia i le latou foi auaunaga faamanuia loto i latou faletalimalo, ae le gata i lea taavale totogi, ia aemaise ia o le latou faleaiga, ia malo lava ia le tauatai ia i lenei foi itula o le afiafi. Le Pulega ma le aufaigaluega le SAB, Samoa Stationery and Books, ia le Afioga ia Tofilau, aemaise o Asomua ma le Pulega ma le aufaigaluega, malo lava le tauatai, tiute ma faiva o lo o feagai ai, asiasi ane i so o se ana lala, ia e le gata i le po nei o na ua i ai ia le latou lala i Niu Sila, i Aukilani, o Tutuila, ia aemaise o Samoa nei, ia ma le motu tele i Salafai, asiasi ane i ai tele ma le anoanoai o latou oloa faamanuia loto. Ia, aemaise o le MS Rental, ia le Afioga ia Alo, aemaise o le faletua ia Flo, ia le Pulega ma le aufaigaluega, malo lava le tauatai, malo le finafinau foi lenei aso i tiute ma faiva o lo o feagai ai, pisi lava si vaega lea i latou taavale totogi, ia e pei ona i ai le toatele o latou lea ua malaga mai, ia aua lava taaloga a le Pasefika. Ia, e fiafia lava i toe faatalofa atu ia latou lea ua mafuta mai, faatalofa atu ia Andrew Toala, ia aemaise o Piki, malo lava ia ia te outou e mafuta mai, ia ma le toatele i latou lea ua mafai ona maua tatou faasalalauga, malo lava le soifua, malo le tauatai. Ia na nisi na tau kamupani pisinisi la pei ona e faafofoga mai a sa fofoga atu Tamaitai o Maria Tailalio. Ia te faamanatu atu lava ia faatalofa atu i susuga ia Biggie Brother ia le tatou Telifa Lasaga ia ma le afioga ia le tatou maliu mai nai Hope ia na matua. Faatalofa atu le afioga Tanuvasa ma le faletua ia Sina ma le afioga le tatou maliu mai i nai Fogamoho. Momoli atu faafetai foi i le tulaga foi sa nofo ai foi o o le lalo ia fai lai te foi te malaga i o i Amerika Samoa o le galo tatou faletalimalo e se matagofie i tatou potu pēlā foi ma tatou taavale rent e manatu i o le tatou faleaiga faletamea e faapea foi ma le tatou papa na i tala i aso ina aso la po fai latou tulaga la i o matua latou aoga I lo le Samoa. O se uma lava i aso na fai ai latou fiafia se fiafia night for the youth e na fai ai na tatou maliu mai na tala fai toa mai le taeao maka kwa taeao si o lava le afiafi e tau le tau fai si mana foi lele e tau organize ma ia mea foi e o tamaiti tafafao ai pei la ona saunia le afioga Tanuvasa ia ma le tatou maliu mai ia ia o tamaiti vai ko swimming pool na tele le taalo ai tamaiti ia pei ona saunia aso tofi uma la ma vaiaso uma ia e i ai ma le barbecue na faatau ai na a le tatou maliu mai. A manatua foi a mai masalo na tele o na te manatua lava le tulaga na le manatua na e hok le malaga ia se mo atu i tāna atu pese le o sau le ua atu pese na ua atu mai le tua le la atu tā atu e faailoa mai foi ma tusi pina la ma latou ia manatua o le aso se ana le aso lua a o le aso na le aso 12 ma le 13 mo faapou ia a ma le 11 e la foi aso pa o le aso se faamanatu ma le susuga ia Eric Piki Piki Brother se la kuma mai tatou se mo atu mai tatou post na o le matou pe le aso 11 12 13 o le seana na tata i le aso lua aso lulu ia le Johnny Spa la se la sau aso tofi ia le Johnny Spa ona malolo ai lea le Friday ia e te ta le tata le Friday fai si kau ni next mo kau si o ka fa maka maka ha ha. Ia ua le aso tonu lava e faamaea i taaloga o le pule aso i tua. E fai o taaloga aso lea le ua amata i taaloga aso fou na le mai le tatou na matua seana i ina i Nuunuu. I Sogi. Ia, e tala faitoa mai i le mataga i le afiafi. I 6 o le afiafi se paia lava le 3 e lavea po e 2 a. E mafai ona oo atu i le 4. Ae manaia, manaia tele faamoemoe lea a le tatou faailauiloa lea o le Night Hub Band. Ia, Piki Brother, Solomon, ia, ma Melvin mai Vaega. Ia, ma le afioga ia Tanuvasa, ia, manuia le faamoemoe malaga mai. Ia, aemaise o le nau faafofoga mai i tatou ia lala ma papaaao i le po nei. Manatua ane le Aso Lua, Seana, Aso Lulu, Johnny's Bar ma le Aso Tofi. O le Johnny's Bar nei la faafiafia ai le MC ia, siu fofoga malie o le Night Hop Band, ia, e pei ona le faafiafia ai foi, ia, i tatou falekalapa e pei ona taua. Ia, aemaise o le taua e malaga i Savaii, ia, tatou Puleono, aua le popole, e uma atu e logologo outou, ia, i le faamoemoe foi e pei ona fuafuaina, ia, e le tatou faailauiloa nei. Ia, o te mea ka ka pese le o atu pese fou la le futa sa mai tua a o le ngala i te mai pese speaker me Amerika. O ia tātou te pese le speaker me Amerika mai nā ho pen foi mai o le faafofoga le tātou news. Ua fo mai mai tai mai. Laitiiti mai tatou pese pese a se taumafai atu atu i luma i le le gata ai le tau le leo o le tatou pese a le tau pe o le tupu e fifili faifai ia se toe amata mai tatou pese a ae toe lako e toe aumai lava afe le e le fia pia le le mama o le vaega sau tatou pese a ia se toe lako lua pese. Ia pe o ko atu i ai pese le pese. Ia se toe taumafai atu nisi tatou tulaga lea pei e le laitiiti ko sue mai tatou pese i le pei te susuga ia a le susuga ia a i le tatou maana ia pese. Ia o ko sue nei i le Facebook. Ia a se toe atu mai tatou leta o faatalofa foi pe nisi na fia faatalofa foi ai. A le pese lea, o le pese lea e ona le sau ma tatou faili CD, na la faatau ai le tatou CD ma pese a se so lo ko sue mai tatou pese a se kaka ku tatou pese lea. E masalo foi mai ia maua tatou pese a ia a se la ko si tatou pese na sunga ai ia mai na alo mafuta mai ina i Fugamogo te nifa le saga faaeva tupulaga. Ila o te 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 te. Ready, mode. Audio input. Bluetooth mode. Audio input. It's another one. Put your hands up. From the rock, 25 from the west side. Got boys from the shack that like the beat, the beat, the beat, everything. It's just so fucking oh, I got the real dough. To me, know the flow, everybody the best though. Let me show, here we go, here we go. Rock a track. Fiafia lava le agaga e toe faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei itula o le afiafi, ae usi mai a lau faafofoga se faaopoopo ane i tatou taeao fou e pei ona masani ai, ona o le agalelei ma le lagolagosua mai a le tatou kamupani a le Arco Group. E tomua atu a tatou tala, o se lafo faatu na folasia e le Afioga i le Alii Palemia, Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi i luma o le Palemene i le aoauli nei, ina ia aveesea ai le tofiga o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa mai ia Fepuleai Atila Ropati, e le i mafai ona maua le lua vae tolu e tatau ona maua i palota a sui faipule o le Maota e pei ona i ai i le aoauli analeila e lagolago i lenei lafo faatu. O lona uiga, o lea ua toe tuuina atu tofiga o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e toe tauaveina e Fepuleai. O se uluai taimi lea ua fai ai se palota faapea e filifili ai se faaiuga mo le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ina ua faamaonia lona moliaga o le faaoganuu tuga e pei ona faia ai le faaiuga a le Faamasinoga o Apili i le amataga o le tausaga nei, lea na saga tupe ai le Afioga ia Fepuleai e $5,000. O moliaga o Fepuleai na mafua mai i se faafinauga lea na iu ai ina ia taina le ulu o se leoleo po se itulou e suafa ia Saili Leota i se fagopia i le faaiuga tausaga ua mavae ma faamanualia ai. E 38 faipule na palota e aveesea le folasaga e pei ona tuuina atu e le Palemia, a ia toe tuuina atu tofiga Peresetene o Fepuleai na tauaveina. Peitai, o lenei tofiga faatu na faaluaina e le Afioga i le Sui Palemia Fiame Naomi Mataafa. O i latou na palota e teena lenei lafo faatu e aofia i le Minisita o Faamasinoga ia Faaolesa Katupau Ainuu ma lana Minisita Lagolago ia Soalo Mene. Na faapea ona lagolago atu i ai ma le Minisita o Tupe Maua ia Tialavea Tionisio Hunt i le faaleaogaina o lea lafo faatu faapea ai ma le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Fesootaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. A o le faia lenei palota faapitoa na faamanino e le Taitaifono o le Komiti Faapitoa le Faa-Palemene lenei no latou suesueina lenei mataupu ia Nafoitoa Talemanu Keti ia suesuega aemaise o vaega uma e tatau ai ona faamagalo i ni sesē aemaise o soligatulafono ua tausalaina ai Fepuleai. E le gata i lea o le latou talosaga ina ia aua ne i aveesea tofiga o Fepuleai na fua i luga o molimau na avatu i le toatele o tagata o le atunuu aemaise foi o le sui faamasino sili e tusa o le galue a Fepuleai i le Matagaluega o Faamasinoga. Na matuai teena e le Afioga i le Sui Palemia Fiame Naomi Mataafa le lipoti ma le talosaga a le Komiti Faa-Palemene lenei ma ia faamanatu o matafaioi nei e tu matilatila ma afai e faamagalo, o lona uiga ua tau atu i tagata e leai lava se leaga pe a taina le ulu o le isi tagata i se fagu e se faamasino. O lo o fua le saunoaga a Fiame tatau ona faia ma faataitaiga lelei ma ia savalia ala Tulafono. O le taimi nei o lea ua toe tuuina atu tofiga o puleai e na te tauaveina o le Peresetene o Fanua ma Suafa o Faamasinoga Fanua ma Suafa Samoa. Nisi o tala o tautalapoa nei le mataupu i le lauina o luga o mataupu faasaga i nisi o tausi soifua sinia e toalua lea ua ola ioeina moliaga le fasi tagata faivalea ua mafua ai ona o le oti ni alualu toto se toalua i Savaii i le masina lenei o Iulai o tausaga ua mavae. O nei tausi soifua e pei ona silafia e le au faafofoga na tuuaia le maliliu ai o ni pepe se toalua i le falemai faaitumalo i Safotu i Savaii e mafua mai le le lelei o le faatinoga o tui puipui. Ua mafua ona toe tolopole lenei mataupu ona ua talosaga le loia o lo o tulai mo nei tausi soifua e tua atu se taimi e fai ai sana tali e tusa o folasaga a loia o le itu a leoleo lea ua i luma nei o le Faamasinoga Maualuga ma ua talia e le Afioga i le Faamasino. O lenei mataupu na mafua ai ona taofia mai le toe fai o tui puipui mo fanau pepe ina ua maumau ola o nai nei pepe e toalua mai Savaii, ma o lea ua toe tatalaina le taimi nei le faiga o nei tui puipui mo nai fanau. Na fai ai se polokalame faalauiloa na tausi soifua e oo atu i 100+ ina ia toe maua le talitonuga o matua aemaise o tagata e fai ai tui puipui o nai a nai a latou fanau ma fautuaina e tatau lava ona faia tui puipui o pepe aemaise o fanau iti ina ia puipuia mai ai le tele o faamai e ono aafia ai lo latou ola tuputupu ae. Ua mafai ona tali le Afioga i le Palemia Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi e tusa o le faasea a le toatele o le mamalu o le atunuu i le faaletonu o le peso o le eletise aemaise o le pe faafuasei e pe mai ai le faaiuga o le vaiaso ua mavae seia agai mai i le amataga o le vaiaso nei. I le faatalanoaga masani ana loa pei i le amataga o lenei vaiaso ma le Afioga i le Palemia, na saunoa ai Tuilaepa e faapea o fesuiaiga i le suia mai o le paoa e alu i le malosiaga o le la po o le solar agai i le suauu pe a oo ina le lava le la e mafua ai ona tutupu nei faaletonu ma pe faafuasei ai le eletise. Saunoa le Afioga i le Palemia o lea ua galulue le Pulega o le Malosiaga Tau Eletise ina ia mautinoa e leai ni faaletonu faapenei e toe ono tulai mai le lumanai, aemaise lava o lea ua alo Samoa mo taligamalo o taaloga a le Pasefika e pei ona le tatalaina aloaia i le aso sa nei. Ua saunoa ai Tuilaepa ua uma ona ave lana faatonuga i le EPC ina ia tautuana e aua ne i tulai mai ni faafitauli faapea taimi o taaloga ona o le faapolokalameina o le faatinoga o taaloga aemaise o iuga o taaloga taitasi e faaaogaina ai computer pe computerized ma e le tatau ona i ai ni faafitauli faapenei e ono tulai mai. Tala mulimuli o lea ua faailoa aloaia mai le au taitoafitu o Samoa ma tausinioga le lakapi taitoafitu le itupa o alii mo taaloga le Pasefika lea ua fuafua e faatinoina le aso 12 ma le aso 13 i le Akopa. O le au la lenei e pei ona filifilia e le faiaoga ulu ia Sir Gordon Tietjens. Siaosi Asofalau, Tofatu Solia, Tila Mealoi, Joe Perez, Laaloi Leilua, Elisabeta Alofi Po, Philip Luki, Tomasi Alosio, Alamanda Motuga, Johnny Samuelu, Paulo Fanuasa, ma Johnny Maili. E silia mai 4,000 le au taaalo mai atunuu eseese o le Pasefika o le au tausinio i nei taaloga, lea ua fuafua e amatalia aloaia i le aso 8 o le masina nei. Ia le faafofogaaga a le atunuu aemaise o paga faafogafoga mai latou o le mafuta mai o si o outou na tatou tala fou i nisi foi o mea ua faapea ona tupu o fuafua i tutupu aemaise lava ia o sina vaega e tuuina atu aua lava tapenaga a le atunuu ia i taligamalo taaloga a le Pasefika e pei ona o le autalaiga aloaia i le aso sa nei. Malo lava le tauatai ia i tiute ma faiva o lo o feagai ai, ia aemaise i latou o lea ua mapu i maota malaoa, malo lava le faamalolosi i lenei aso. Ou te iloa le avasa'i i sina pese ia toe taliu mai ia le faaiuga o le tatou polokalame tauafiafi ma le loa pei. Time. silasila mai ai. E sa e na o lava i malosi i tatou news la pei ona fofogaina atu e tamaitai na Maleta Ilalio. Fiafia matou fia news. O news la pito i sili ona o le tutuli atua. Ia, e manatua lea o tatou le agai lava tatou i tatou Pacific Games. Ae o le ua e tou silafia ia le palota na lea sa malumalumau o toe faaauau ai le tofiga o le Peresetene na o Faamasinoga. O e tou silafia 38 ia ma le 30 lea na. Ae pe manaia le aumai ana o le 18 na sa na sa na sa foi na sa mananao e toe filifilia le susuga ia le afioga Puleapo. Manaia, manaia fesili ua te iloa e i ai nisi o lea e tuufesili atonu o lea e le o manino. A, i lalo lava ia Tulafono Faavae, ia o le taimi muamua lea ua fai ai se palota faapenei ina ia filifili ai le lumanai o le tofiga Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e pei ona tauaveina e Fepuleai. E o toe po se lilo e pei ona avatu e tatou tala fou, ia o le mafuaaga ona o lea ua faamaonia le Faamasinoga o Apili ia lona moliaga ia o le faaoga tuga e pei ona saga tupe ai pe $1,000. Ia peitai, ia i lalo lava ia o Tulafono, so o se tagata lava e oo atu i luga i le 5,000 agai i luga le saga tupe, lona uiga e le tatau ona ia toe tauaveina se tofiga maualuga faapenei, ona o lea ua convicted. Seivagana lalo mai i soligatulafono maama, ia e mafai ona tagai e faamasinoga i se isi faaiuga. Peitai, o le palota i le aso, ia e pei ona faailo atu nisi o sui o na na manino le latou lagolago ina ia toe reinstate le position o Fepuleai, ia lea pei ona lagolagosua ai le le Minisita o Faamasinoga, ia Faaolesa, ia o lana Minisita Lagolago ia Soolomele, ia Saua ia Lealailepule, ia o le isi a tatou Tialavea Jonesia Hunt, ia o le toatele ia ma Pule Isaia Aumua Isaia Lameko, faipule a Falealili, ia o se tasi na o faipule le lavea i le 18 lea. Ia pei o le agaga faiaga le faapea e tatau lava ona faamagalo ma faagalo, pe o upu a lea pe se. Ia ae peitai, o lea na tulai manino lava le afioga i le Sui Palemia, Fiame Naomi Mataupu. O le manaia ia o le lafoga foi Fiame ia i lona foi talitonuga, ona e popoe lona taofi i tofiga maualuluga faapenei, ae tauaveina i se tasi e tuuaia ma faamaonia ni soligatulafono o matuia faapea. E moi atonu e mama i nisi faapea na faaulima, ae leai pei ona saunoa Fiame. Atonu o se faitaiga leaga lea se i tulou o lea la avatu, ia i latou o i ai tofiga maualuluga, ui e mafai ona ou lotu pa le ulu o le isi i le mea tolo. Ituaiga soligatulafono faapea, le popoe ai le taofi o Fiame. E na te lagolagoina ai le folasaga faatu e pei ona tuuina atu e Palemia. Aua le afioga i le Palemia, na faatuina le motion lea ina ia palotaina le toe le aveesea o tofiga o Fepuleai. Peitai, ia o lea na fai palota e le i atoa le 2/3 e tatau ai ona aveesea tofiga o Fepuleai. Ona o le 18 faipule o lea lagolagoina, ia ua le atoa i le 2/3 fua i le fuainumera o faipule o Maota. Pei o sina faamamaga na, ia o lea la, ua toe mautinoa, ia o lea ua toe filifilia lava ia le afioga ia Fepuleai, ia avea ma tatou Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Faatalofa atu ia Lisa Lakai lea ua mafuta mai, malo lava le tauatai, ia o na e mafuta mau mai Western Australia, ia i le va galulue pei ona i ai na atunuu. Ia mai latou o lo o mafuta mai so o se atunuu o lenei kelope, ma malo tatou faasalalauga, malo lava, malo le tauatai, malo le faamalosi i tiute ma faiva o lenei aso. Malo, e te faamalo atu foi, ia, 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 toe faailoa atu ai lou leo, faamalo foi se vaega na mafuta mai luga i le tatou live na alu atu i luga i le YouTube, pe na luga i le Simple Radio app, pe na foi ma le website. O ai la le sa palota ai Palemia, aua o ia lea na faatu mai le lafo e aveese. A faapea o lea na faatu e le Palemia le lafo e aveese tofiga, o lona uiga o lea na palota le Palemia e aveese tofiga, aua o ia uma le lafo faatu. Ia, o lea ua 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 le toatele a 38 lea o lea na iloa ai latou lafoga o manatu faatu. Ia, ou te iloa ona foi le isi o lea na palota e toe reinstate, ia, ai ma i latou la a, ia, Ia peitai o latou ia o Komiti lea na o suesue vaega uma e tatau ai ona aveesea tofiga o le Afioga i le Pule Aoga. Ia o lea na saunoa la foi, o le mafuaaga o lana faaiuga ona o nisi o tusitusiga foi na avatu e le atunuu, ia i le tautua foi a Pule ia, ia e eseese lava tagata ia, e le tutusa uma tagata ma latou manatu. Ia, ae ia te au lava ia, pe ou te tau soso e piiama i le finagalo o le Afioga i le Sui Palemia, ia ona o le tulaga foi lele i le malumaluga, i le trust a tagata e ave i ni tagata maualuluga, ia ae e toe oia lo latou tofiga ona o tulaga e soligatulafono faapea. Ia ae tuu atu le faamasinoga a le atunuu, o lo o avanoa lava tatou itula e mafai ona faaalia ai sou finagalo, ia e mafai foi ona fogafoga atu, ia ma tatou felafolafoai ai foi i lenei foi mataupu e pei ona fesiligia ia sona faalauaiteleina i lenei itula o le afiafi. Malo, ia, o le tulaga lea ua i ai, na ala atu e faamau ia tofiga e pei ona i ai le Afioga ia Fepuleai i le tulaga lena o le Peresetene o le Faamasinoga Fanua ma Suafa. Ia, ae o le isi mea e e pei e tau iloa e au ia, ia, a lea e ui lava e le i maua le 2/3, a ae pei o lea na toatele ai latou i le palota e aveese, a e le tatau ona toe faamau. Ae 28 le 20 fia foi. E 49 ia le faaiuga e tau ai la le Fofoga Fetalai. E lona uiga e 48 ia aofaiga o i latou lea sa tatau ona palota. 18 i latou lea na palota e mananao e toe reinstate le post a Fepuleai. Ia, a o le isi anoano lea na ia ae peitai, o lalo ai ia faiga faavae, has to be 2/3 o le numbers o members of parliament. Ia, e mafai ona aveesea tofiga mai se faamasino, aua a ta'u lava ia Fepuleai, o lea lavea i lalo o le vaega o faamasino. Ia, aua e tusa pe Peresetene, ia leaga o ia o le faamasino sili i lalo o vaega tau fanua ma suafa lea e vaaia le tumu i aso uma. Pau lava lea o le faamasinoga e tumu mai aso uma, ia e tatau lava ona lelei lou faagasologa. Ia, aua o le isi vaega lea tau matau atu o le faapea mai, ua tele le fesoasoani a Fepuleai i mea tau backlog i mataupu foi ia ua ao tausaga, ia atonu o le faasologa ma tulaga faapena, lea ua i ai se suiga, lea ua ou te iloa le isi gamata lelei mo Fepuleai, lea ua mafua ai lava ona toe maua lona tofiga e pei ona mai ai. Ena, o tulaga ia au te au ia ia toe faaauau ia matua ia e tulaga ia tatou ia e faamamalu faamalo ia pau ia e tatou e pau e so uma a Ia, se se perfect Mr. Perfect le se se a pe o tulaga ia lea vaai ana ia ia ona o tulaga o tofi maualuluga ia tau faaeteete a latou maualuluga ia masalo le aiga o se tama lea sa ta maualuluga o masalo le aiga la pito sili ane le fiafia faaiuga lea fai a. Ou te iloa ai ua faamagalo ia. Ia mai ko president le ka ka mai o patoma a ia o sa ia masalo ia sa o le o te faamagalo se aiga latou ia. Maea ona faatoese foi le afioga i le ia ma auala e pei ona uia le tatou tele o tatou atunuu i mataupu faapenei. E faamalo ai foi i le Fonousu a Samoa e pei ona toe faaauauina i le taeao nei. Ia o se tasi lea mataupu lea na faatalitali a le aufaisalalauga. Ia lea ua sau le tala, ia tatou onosai ia. Ma o lea e vaai lava faitioga i luga o upega tafailagi. Ia e soia ia o lea na alu e faaaoga faiga faavae. Ia e ala palota, o lea na fai le palota, ia a laga toatele lava ia o faipule, faipule ua lotu ua e maua le agaga faamagalo ma le faagalo. Ia o atu 28 latou na le sa lea na mananao e e se a o fau a ia e ia tulaga la e mafaufau lava foi le tulaga ia ae o le isi tatou a isi tatou news na mo e nei nei tausisoifua a ia manatua foi tatou tausisoifua lea na tolo mai faapea o le lauina iuga pe sentence ai lea ua toe tuu atu i vaiaso fou ona o lea ua ave se folasaga a le itu a le loia le itu a leoleo ia manatua e tatau ona tali ai le itu o le loia le itu a tausisoifua e le mafuaaga lea atonu o lea e faatalia le folasaga tusitusi le submission, final submission, e ave totonu, ia ona fua ai lea o le faaiuga faamasino, ia mo i laua nei, o lea ua faamaonia ia le muliaga foi e pei ona taua, ia i i le faalavelave e le toe afaina ua iloa ua loa le silafia e tatou au faafogafoga ina ia lototo e pei ona maua. Soifua. I tulaga la e faigata tele ona e ave i se faamagalo fanau ona lea ma ua maumau soifua nei o le toto. Ia e tatau lava ona i ai se fesoasoani ai foi lena pe pe fia tausaga e faasala ai foi laua latou ia aua a fai lava e leai se faasalaga faapena, ia lona uiga ua pe le faataua tele le olaga o tamaiti. A ia o le isi tatou news lena, ia e tatau ona faauma mai o kaumalo foi te au mea taumafai lava tau tusi lena le tatou news ia e toe faa I o le tali a le afioga i le Palemia i le mea lea ua faitio ai le pea foi se eletise. A, lea la faamalamalama e e e Tuilaepa i le tatou polokalame foi lele ma le Loa ananafi, ua le toe mai ananafi. O le mafuaaga, o le, o le, o le tele o taimi e ola ai le tatou afi i le solar, po o le malosiaga i le la. Ae okomeki lava ona fiki agai i le suauu pe a oo ina le lava le la pe ua, ua, ua timu, a. E, e okomeki lava la ona fiki, o i ina la le vala lena e mafua ai ona pe faafuasei le power. O lo o taumafai lava inisinia a le EPC ina ia aua ne i tulai mai ae i le lumanai. Ona ua tele mea totino ua faaleagaina ai, a, e pei o le tele na o faitioga lea ta te vaai atu i ai. Ia, ae ta te faasaoa, ia, ma le tuualalo le Afioga i le Palemia, e le faigofie galuega, e faigofie ia tatou avega le ki a le moli, a, pe ki computer. Ia, a o tulaga o lo o galulue malosi le EPC ina ia foia, aua ne i toe tulai mai le lumanai. Ia, aemaise o taaloga, aua e computerize uma ia vaega result o taaloga taitasi. E le tatau la ona ona pepe ona e tulai mai le faaletonu ia i le vaega e pei ona i ai iuga o tatou taaloga lea ua alo atu i ai ma le tatalaina aloaia i le Aso Sa. Ia o le isi la tatou news e pei ona faamalamalama mai e le Afioga i le Palemia. A o tulaga tonu lava la tau aua ne i a tupu nei mea ia a o agai atu i matua afai o la e alu taaloga ae pe ua a o le ke o mai o Ke ua sui le result. Ua taofi ai ina ma le ma le luma o le iloa pa mea la fai. Leaga tou fai a pe tatou pao i e faapea koe ola mai i second e pe e faatali lava o faatali mai itula pe itula a. O faalogologo lava ane o tou le fesili foi lele Palemia i le tou faatalanoaga ananafi. Tusa ai ma le tulaga foi lele i le i le taofia ai e le EFKS o o aoga. Tatou fanau ia le. Faalogologo sa tatau lava ona ave le fesili i le Palemia po o le a. Ke iloa, e i ai le mafuaaga. E ua tele le matou talanoaga i le tatou WiFi project lea ua tatala nei i luga Maota Malo le matagofie ia. Ae pei ua galo ai, a ona tuu atu, a o lea ua uma ona tali mai le Failautusi Aoao o le Ekalesia. A, o le latou na tali. Ia, ae sa tatau lava ona e sao ai le, tatau lava ona, ok loa. Ia, o se taimi e luma ai foi toe mamao foi le Aso Faraile, aumai loa le tali a, pau le mea ke loa ko le aso na e faga ai faamasutuli. Aua e, o lea ua tapena atu mai ka maloaga kope le interview-aga. Fai mai e kope lana logo. O na le koe faasaosao lona lima koe koe la e poleni fagafaga a. Ia aua o ia tagata pito sili ona loa soifua i le autaau fagafaga. Tatou tapuaia le alofaiva le Afioga i le Palemia e maua se isi pine auro Samoa taaloga fagafaga. Ia ae sao ai lau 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 faitio. E o vaega na pei ona mafua ai ona le tuuina atu fesili, ae na sauni atu i ai fesili. Ia o vaega na o na utiuti lava le taimi o si afioga i le Palemia, o le tele o tagata na asiasi ai. Ia o vaega na pei ona ou faailoa. Tulaga lava e tou e tou i si tou uiga foi le Palemia ia e mamalo ai fesili a Na uiga le fai mai Palemia e uiga le lelei tou teluga ma pena pe o te mea o pe nene'e ai ia ia pe mamalo ai loma fesili sa tou. O le maitai lava la lea o mai na le gagine. A, ma o ia e mafai fesili. Ia e so ia ia e sao lava malama ia ma ma nisi foi manatu fou. Ia e ala i le mataupu lea leaga e taua. E ui lava o le tatala taaloga i le Aso Sa, ae tatau lava ona aumai pea se finagalo o le Malo e tusa ai foi o le faamaamulu o le faafuasei, aua e le faigofie la le toe fetuunaiga a le Komiti o fanau nei, aua e oo atu i le 300+ fanau o lea ua aveese. Lona uiga o le a toe sue mai nisi tamaiti po o le a le fetuunaiga o le a i ai tailo ia. Ia ae talosia ai le taumafaiga a le Komiti ina ia aua ne i aafia ai ia le tatalaga aloaia o tatou taaloga e pei ona saunia e Trainer Sa. Ia, ae le se mai ai, e o tele lava aoga ia e mafai lava e amanatua e se power se se ta e e e e e avatu e e e fai atu pe o fai malo latou atu i se latou power e faamalosia ai foi aoga a Ekalesia pe afai o la e e e taofi. latou aoga Sapati. A masalo na ua saunia lava ia le ia tatou aoga na le faafiafia ai i le o le opening a po o le talaina o tatou taaloga i le aso Sa. Masalo ia, masalo la ua lava lava ma toe aoga na ua i ai. Ia, malie foi ua aumai na tulaga lea i nai aso ia ia le le aso lua, aso lima, aso tofi, aso faraile, aso toga, ia e sauniuni toe foi ia le komiti a le a tatou taaloga, ia aua le talaina o tatou taaloga i le aso Sa. Ia, a mai, a, oi, se o te a mai lava masani matou. Ia, a, Mari, ia o le a nisi tatou news nei, ia po a foi se masalo ni mamu uma mai o pito la. Faaiu atu ai loa tatou ao taitoafitu pei ona tou laulau atu tatou ao taitoafitu na ia lea ua sauni atu e fai ma sui e saili ai foi se isi pine au o Samoa ma se tasi lea taaloga lea e manatu maualuga le Afioga i le Alii Palemia ia ma le toatele o i latou e tatau lava ona pine au Samoa i lakapi taitoafitu. Ia, o le lenei foi tausaga, ia aemaise o nei talimalo, ia o le o le lui lava lena, o le go for gold. Aua ne i alu i se isi pine o le pine auloa. Ia, e fai se faigata atu lava, ia ona o Fiti, ia a pei o Fiti na i ai ma Tonga, a, Tonga, ia, a Tonga o au vale i, ia i ai isi vaega ia Niu Sila ma Australia ma South Africa. Ae pei na o Fiti ma Tonga, e ia, ia, ma American Samoa se au. Sa i ai le aso Toonai sa fai ai le ai ma tele lava na au taaalo American Samoa. Na sa sa ko ko ni tala foi le apoapoai foi le latou sa apoapoai. 200 pine auro. O te manao i outou mai ma le 200 pine auro. Ia a le ma pine auro ta ma. E ia na o o la mea na ino la mea na ino mai no mai ma pine auro. Na la ma ka ua i la apoapoai. A 200 pine auro. Ka pe e pine auro ka ko ko. E pine auro. Ka pe ki la ka pe ki fia. Ka pe ki e a ia mantua au ka e ka pe ki ni kai 50 tālā. O te au ia Fiti, Fiti e O te au ke au ai a ia Wellington Gem au. Ia le māngaia foi le pikiga o le au. Ia le ua vaai atu toe mai se tau tuai. Ae iloa lava le aulo o le afi. Sa faatalitali i le aso 12 ma le aso 13. Ua 50 tālā. Na maua ai lau $100 na. Ae pei o nisi mautala o nisi o mea o tupu nei aso, ia pei o toe auiliili atu. Ia aua lau faafofogaaga e vaega e pei ona taua. Ia, i lenei foi itula o le afiafi ae toe faamalo atu ia latou lea mafuta mai. Malo lava le faamalolosi tiute ma faiva o feagai ai. Malo ia toe faamalo atu ia latou ma mafuta mai ma tatou website i www.lopetvradionews.com. Pena foi ma luga o le tatou Simple Media app i te ave download. Ia me faafofoga mai le tatou ala. Matua le tatou musika le aso atoa lava. Ia na te faafofoga mai le tatou faasalaga faapisinisi. Ia, ae o latou, ae o e tau atu suafa i latou na o maimoa mai luga i le tatou YouTube channel. O le susuga ia Andrew Toala, ia ma le uso ia Aisa, ia aemaise Piki Brother. Malo Piki Brother, malo le tagata i le tulaga le afiafi ia mai latou a lea le o comment mai a le mafuta mai. Faamalo atu i le tulaga o le afiafi. Ia, o nisi na vaega pea mo talanoa atu ai aua ia o silafia pe afai e te le i maua tatou tafou, ia e pei ona auina atu. Ia, te mea ka koe ka matua ia o ni ngale o le mai hoka band ia mai latou faaili fafiafia le aso 11 23 i nei i le aso lea, le aso tonu lava o tatou Pacific Games i na Seana na fafiafia ai ia pena foi mai Johnny's Bar, le aso lua o Seana, le aso lulu Johnny's Bar, le aso tofi Johnny's Bar, ia pau na o aso lea mautinoa fafiafia le tatou faaili ia la toluga atu e latou pese ma togofie lea pe mai speaker mai Amerika. Woohoo! Speaker mai Amerika. Ia au nei ia au nei ia au nei ia a aso ko le tamali ia fa ma au mai au anga ia o na poto la o tau ia se la na tia. Ona foi vai vai la na malama mai i na American Samoa. Ia a fai fai sila malolo. So ta o la o ni ta programa ia ma ia mai mai a vati atu le tau ina ta programa ia o la sa o ni ta pese lea. Sipika mai Amerika mai tatou pese fou na nai mape. Fisu ono. Malo, malo le fogafoga ia na pea ona saunoa atu Mr. Gago o le faaiuga na o le tatou polokalame masani ai i tau afiafi mai Lopei. Ae toe faamauina ai le agaga faafetai i tatou pisinisi ma kamupani o lo o tu mai pea le tauau, ia aua le lagolagosua o le Fixco, o le tatou Arco Group, le Arco Motor Mechanic ma le Arco Chemical, e le gata i ai ma le restaurant, lagolagoina o tatou Tala Mai Samoa, ia, e le gata i lea o le Cafe Laterano, Fexco Samoa Limited, ia o le tatou MS Rental, ia o le tatou kamupani Stat, malo lava le lagolagosua, malo tauatai. Ia o le aso gagana o faapea o le tautumaamii, ia e ala i le tatou polokalame i lenei afiafi e pei lava o ona saunoa Mr. Lavo, ia e poto lava le tautai a Sheila Natuyama, ia e faamalulu atu ai, ae mo lenei itula, ia o le a taualuga atu ai le tatou polokalame i le faatuga fou lea mai le Nighthawk Band, sipika mai Amerika. Manuia tele a toe fuafuaga i lenei afiafi. Faatofa soifua. Faamalulu atu lava tatou pese lea mai le tatou na hope o koe le tupu i le tatou masini ia e leaga leaga le alu i luga le leo o le tatou pese kanafai kanafai so ke so tatou pese a ia ko sa ile sunga Eric Neville mai o le po. Thank you.